Horas amang inang kakak sekolah minggu dohot sude dengan nahu holongi. Shalom. Puji Tuani kita pasahat tu debata alana dilehon debata do pasu-pasu dohot las ni roha tu hita sasudena sadarion dohot satu orusna. Dia mahita mandok mauliate muse tu debata alana sadarian boy hita maradopon dohot mamparingoti Ari Kemerdekaan Negara Indonesia na 76. Marhites yani amang inang kakadohot akadongan tingki on mangido izin maauneng pasahaton pidato dohot tema gabe sundut poso na jonggi. Temanion hombado dohot temani hamardekaan na ditonduhon pemerintah Indonesia jonggi Indonesia simbur. Tahunan marupahon tahun paduahon hita marolopon Ari Hamardekaan negara tadi bagas tiki naris marasiroha godang do hamubawan terjadi alani kondisi pandemik COVID-19 on godang halakna menjadi korban COVID-19 on bahkan adong dona marunjung olu parsajaron dang besian panjumpang bohi di sekolah alai ngalewat online mas saonari sarupa dohot ibadah sekolah minggu. Kodang halak nang orang tua na parungkion mangulului bohal tu ngolu keluargana. Asi roha mabereng situasi songoni. Alai angkadongan unang mahita tarlalap di bagasni tiki na prihatin non dopon mana masa saonari sahira ujian na ingkon ta adopi dohot roha na jonggi huhut marharop tu tampak ni debata porseama sude pambahenan na tingkos na hita olohon nanda naing sea-sea. Sude akadongan sonari kita nunga memasuki tiki na poso. Kita maanon na naing sudut na poso laho maperjuangkan pembangunan negara tahun. Beta mahita marsiajar dohot penget laos gabe halakna jonggi dohot matanggung jawab mahita asa anon boy mahita mangunduton negara tagabe lam jago manang jaya. Ima sian au nai boy hupa sahoton sadarion mangido maaf sian amang inang kakak dohot dongan molo adong ahatana kurang sian au mau lihat dirgahayu Indonesia merdeka merdeka merdeka.